lapse saamine ei muuda ainult naise elu, vaid loomulikult ka naise keha. Mis on see viis, kuidas pärast sünnitust ka keha taas vormi saada? Iga rasedus toob endaga kaasa kehavormide muutuse. Ja sageli endise figuuri taastamine on üpriski keeruline. Eriti kui raseduse aeg on kõhulihased saanud liiga suure venituse. Ja ultraton ongi siis kiirem viis, et taas vormi saada. Spetsiaalselt värsketele emadele mõeldud ultratone programm vähendab kõhult sentimeetreid, pinguldab nahka, tugevdab lihased ja vähendab tselluliiti. Ultratone protseduuril kinnitame elektroodid otse lihastele. Eri lihased treenitakse individuaalselt ning ta aktiveerivad koheselt suurel koormusel ja 30 minuti jooksul teeb lihas üle 400 kokkutõmbe. Hooldus sobib meil ideaalselt ka naistele, kellel on kõhu sirglihase teastajas ja intensiivne treenimine ei ole soovituslik. Hooldustesse ootame, kui on sünnitusjärgses kontrollis käidud, see on siis alates 6 nädalat pärast sünnitust. Ning keisrilõikest peab olema möödas vähemalt 4 kuud. Kui keisriarmi peale on tekkinud väike kotikene või arm soonib sisse, siis soovitame kindlasti tulla massaaži ja armi teipima. Ja seda ka siis, kui keisrist on möödas ka juba rohkem aega. Taaka Maria, kuidas sina üldse ultratoonini jõudsid? Ilumessilt minu ema osales nende loosis ja kinkis selle võimaluse mulle tulla siia katsetama. Ja hästi vahva oli, et esimesest korrast nagu tundsin, et vau, kihvt protseduur ja toimib ja eriti äge, et ma saan seda ühendada näiteks mingi väga kiire perioodiga, kus mul on vaja samal ajal lugeda, millelegi muule keskenduda ja ma ei saa näiteks metsas jooksmas ju käia niimoodi, et mul on, ma ei tea, eksami küsimused on ees. Aga siin ma olen seda saanud nagu teha niimoodi, et ma ühendan eksamiteks õppimise ja siis samal ajal siin teeb trenni. aga see töötab, et kohe minul on pärast seda protseduuri janu, mille järgi ma saan ka aru, et keha reageerib. Et seda peab ise kogema, siis saab aru, miks see häälekus nagu ka siin välja tuleb. Ootame kõiki meie salongi, mis asub siis Tallinna kesklinnas Nautika keskuse kõrval Hestia Hotelli Euroopas ning täpsema info erinevate meie keha- ja näohoolduste ning massaaside osas leiate meie kodulehelt. Detsembris on meil ka eripakkumine kiirsalenemise kehahooldusele, et mis sobib kõikidele naistele, kes soovivad oma vormi parandada. Ja kui te ei tea täpselt, millest alustada, soovitame tulla tasuta konsultatsioonile.